Kilai teli ki Masi ki belayap lalap harut Surokbah Shnong Shangbangla bat keba amla bantip setia kiti ki Masi ki ki jongno bat menu belawan Bret Khlemakor kiti kilai teli ki Masi ki belayap. Ye kiti ki Masi yap lalap de ki bor peniat Shnong Shangbangla hak step jong ka alpusan terik naitung arhajar alpuar. Kat kum urang bak Shnong ke Shangbangla ubak bi laurenyang ulai thu bakum kini kijingwan Bret iki Masi yap Shnong kamdei tang menta kasin Henry wat kisnem ke belalet ru ke jujia kum kani kijingwan Bret iki Masi ki belayap bat bunsin ki nong Shnong ki hab benring minsim dakal air ke basma iutung ke bakta ru ya ka kwat ke khia ke jongki. Syuk-syuk ulam Maham ru dak boong ban kaliang ke bor Shnong hi kan pet perman bha ban lap iki bri ki bawan Bret Khlemakor ki merat ki belayap ha uput usam jong ka Shnong bala dalap en sepin chitom dak bating e kat kum ka an. Kinong Shnong heng ku ba dak kat tuki. Amar dak kinong tadi mati. Jane kinong bi mati. Jane kidadai kinong kinoru adi sha kinde ban Bret Usman. Abadai urang ba jingbi jongki nane abadai ba bethayin ki pikit ajin sa ada banda kumar ada bandu akitang kabel dei bandu mereka jingman Bret Usman jongki hangne nakaliang jungi kum ka Shnong Shangbangla hi ngila Maham tang ai yakine ki dong Bret Masi ba ngila bantip bat lang nai sakmat la dang ilap yaki ba Bret Masi nakapor sakapor ko Shnong jungi hangne ngin ai dah batang bat andu kan sim mardor yakine na marba Masi ba Bret ni agin ba unwan ra kajing ut jeng u ban mal sa ap kajing mai kinong Shnong hak pa tiya kamtam lai bat angej ba bum kinong Bret Usman hak ni kapor bat kada Bret lang nai sakmat kada ngi lap bum kini riu ko Bret Usman ngin ai dah batang kamtam apa boleh bertaan jadi macam dia lepas ni Maham tu ikinong kali bat ngimla bantip ni kem keno inono bat ngimla bantip buat ngelinsuk lang ni semat bagi abadai nak yang driver bakit yakini Masi ingat jiwan rak dan kami driver tu apa kit na Masi kindai ban Bret Usman apa kesong gini jong potsam jong kesong Shangbangla man kapor bangilap yakini jingkut Masi mesin pengaban dan kajing Maham tengah nak kalian dengi ke darbar Shnong banyak kena ru ngiat ba ngin ai ru ka ai ar bak nang ba ki Bret Usman kin ngat ajing sistem kat kum ka an abade kapat kia